سلام دوستای عزیز، خدا کنه جور و صحتمند باشین. خوش آمدید به برنامه نگینه ها با من مهناز عالم. خوشحال هستم که باز هم میمان خانه های شما هستم. امشب برنامه امشب ما 3 بخش جالب دارد. در بخش اول ما راجع به گپ میزنیم که ما چرا باید از اجتماعی باشیم. در بخش دوم ما براتون یک اختراع جالب میگم و در بخش سوم ما یک قصه جالب براتون قصه میکنم. در آخر برنامه راجع به رسامی این هفته برنامه نگینه ها گپ میزنیم. به نام خداوند یکتا. ما چرا باید اجتماعی باشیم؟ طبیعتاً انسان باید اجتماعی باشد، چون انسان بدون نزدیکی و ارتباط با یکدیگر زندگی کردن نمیتونن. اجتماعی بودن بالای روابط فامیل و اجتماعی ما تاثیر زیاد دارد. مهم نیست که ما با کدام سن سال هستیم و با چه قسم مردم روبرو میشیم. دین و کلچرشان هم مهم نیست. مهم ای است که ما مردم زبان، کلچر و دین خود فراموش، اما ما میتونیم با مردم دیگر صمیمی باشیم و در ارتباط باشیم. ما نه تنها در محیط خانه یعنی فامیل و خویشاوندان، بلکه در مکتب و دوستان مکتب و در محیط کار هم باید از اجتماعی باشیم. اگر ما اجتماعی باشیم با دوستان مکتب خود، مخصوصا در مکتب، آنها ما را زیاد دوست می داشته باشند و ما میتونیم یک جا راجع به درس های مکتب با هم کار کنیم و مشوره بدیم به یکدیگر و نظر بدیم به یکدیگر. در مجموع اجتماعی بودن باعث محبوبیت ما در فامیل و اجتماع میشه. اگر ما خود جدا از مردم و دوستان خود فکر کنیم، نه تنها برای خود ما خسته کن تمام میشه، بلکه دیگران خسته کن میشیم و دیگران از من فرار میکنن. با دور شدن از جمع دوستا و مردم ما با مشکلات زیاد روبرو میشیم. ما باید از همیشه کوشش کنیم که با دوستان خود در ارتباط باشیم، تجربه خود با دیگران شریک بسازیم و از تجربه دیگران یاد بگیریم. فراموش نکنیم که تنها بودن فقط برای خداوند بزرگ است، چرا که خداوند به هیچ کس و هیچ چیز ضرورت ندارد. Why should we be social? Naturally, human beings must be social because human beings cannot live without the closeness and connection of one another. Being social has a profound effect on our family and social relationships. Our age is not important, and the people we face are not important as well. For example, their religion
and culture. What is important is that we don't forget our culture, language, religion, and people. But we could stay in contact with other people and be friendly with other people. We should not only be social with our family and relatives. We should also be social with our schoolmates and in the work environment. By being social with our schoolmates and friends, especially in school, they will really like us. And we could work together on schoolwork and homework. We could also give each other our own thoughts and share our opinions. In general, being social will make us more popular in our homes, families, and in society. If we keep ourselves distant from our friends and other people, not only will it be very boring for us, but others will get bored of us and they will start to escape us. Being distant from friends and people will lead to us developing many mental illnesses and facing difficult challenges. We should always try to stay in contact with others, share our experiences, and learn from others' experiences as well. Remember that being alone is only for Allah subhanahu wa ta'ala, because Allah subhanahu wa ta'ala needs no one and nothing. به بخش دوم ما رسیدیم و در این بخش ما براتون یک اختراع جالب میگم. این اختراع یک چیز هست که من مطمئن هستم زیاد خوش دارین که بخورین و این یک نوع کلچه است. میفهمین که چی است؟ اگر در فکرتان چاکلت چیپ کوکی گشت، این فکرتان درست است. چاکلت چیپ کوکی در قرن 19 اختراع شد و کی کلچه را اختراع کرده بود؟ یک نانوا به نام روت ویکفیلد. روت ویکفیلد یک نانوایی داشت و در این نانوایی خود هر نوع کیک، کلچه و نان پخته میکرد. یک روز میخواست بر پدر خود کلچه کاکائوی پخته کنه، اما متاسفانه پدر کاکائویشان خلاص شده بود. دید که چاکلت چپ بود در انواریشان و فکر کرد که اگه این چاکلت چپا را در خمیر خود گرد کنه و این خمیر در داش بانه، چاکلت چپا او میشه و این کلچهش کلچه کاکائوی میشه. اما وقتی که خمیر در داش ماند، دید که وقتی کلچهش پخته شده بود، چاکلت چپا هنوزم شکل خود داشتن و کلچه کاکائوی نشده بود. آخر روت ویکفیلد این کلچه را در نانوایی خود فروخت و تمام مردم از این کلچه خوششان آمد. ما از این قصه یاد میگیریم که غلطی کردن همیشه کار بدی نیست و ما از غلطی های خود زیاد چیزای خوب میتونیم یاد بگیریم. I would now like to share with you an interesting invention story. This is the invention story of something I am sure you love to eat. It is a type of cookie. Do you know what it is? If your guess was chocolate chip cookie, then your guess is correct. Chocolate chip cookies were invented in the 19th century by Ruth Wakefield. Ruth Wakefield was a baker who owned a bakery, and in her bakery, she would bake all types of bread, cakes, cookies. One day, she wanted to bake chocolate cookies for her dad, but she saw that she had no more cacao powder left. She saw that she had a bag of chocolate chips
cupboard and decided to mix the chocolate chips into her dough. Ruth Wakefield thought that if she puts the dough into the oven, the chocolate chips would melt and the cookies would turn into chocolate cookies. But when she baked the cookies, chocolate still held their form and they did not turn to chocolate cookies. Ruth ended up selling these cookies in her bakery, and people loved these cookies. We learned from this story that mistakes isn't always a bad thing, and that we can learn many great things from our mistakes. به بخش آخر ما رسیدیم و در این بخش ما براتون یک قصه جالب میگم. این قصه دزد است. در وقتهای گذشته شهرها از هم بسیار دور بودند، امکانات زیاد نبود و موتور طیاره وجود نداشت. روزها و ماها را در بر می گرفت تا مسافر از یک شهر به شهر دیگر بره. مسافر مشکلات زیاد را قبول می کرد، مثل گرسنگی، ترسنگی و گم شدن. مشکلات دزد هم وجود داشت. دزد پولها و مالهای مسافر را دزدی میکرد و آنها را زیاد اذیت میکرد. یگان مسافر این میکشت. 3 دزد بود که با هم رفیق بودند. این 3 دزد با هم همیشه پولها و مالهای مسافرها را دزدی میکردند و مسافرها را زیاد اذیت میکردند. با هم در یک خرابه زندگی می‌کردند. یک این خرابه‌گک خود شیشته بودند. پلان میکردند که چه قصه را دزدیم. دفعتاً یکی از دیوالهای خرابهشان را افتید و در زیر از دیوال یک صندوقچه پر از سکه‌های طلا وجود داشت. یکی از دوستا گفت که به شهر و هر نوع غذا و نوشیدنی خوشمزه بخریم. بعد ما میتونیم که سکه‌های طلا را در بین خود تقسیم کنیم. 2 دوست دیگه‌اش با او موافق بودن و هم نظر بودن و این دوستشان رفت به شهر تا که غذا و نوشیدنی ها را بخره. در این وقت این دوست در این فکر بود که چه قسم تمام طلا از آن از او شود و مجبور به تقسیم شدن نشه. تصمیم گرفت که از یکی از دکانها زر و مواد مضر بخره و در غذا و نوشیدنی ها گت کنه تا وقتی که دوستایش از این غذا و نوشیدنی ها استفاده کردن آنها بمرن و تمام طلا از آن از او شود. رفت به شهر، غذا و نوشیدنی ها را خرید و زر درش گت کرد. در این وقت که در شهر بود این 2 دوست دیگه‌اش در این فکر بودن که چه قسم این طلا را در بین خود 2 تقسیم کنند و 3 تقسیم نه. زیاد فکر کردن و آخر تصمیم گرفتن که با هم سر از اینمی دوست خود حمله میکنن و او را میکشن. وقتی که دوستشان برگشت این 2 دوست دیگه با هم یک جا شدن و سر از این دوست خود حمله کردن و او را کشتن. زود کشیدن و از این غذا و نوشیدنی ها خوردن. بعد از چند دقیقه هر دویشان زیاد مریض شدن. یکی تمام جانش سیاه شد و دیگه‌اش دلش درد گرفت. بعد هر 3 دوست آخر مرد و سکه‌های طلا از آن هیچ کس نشد. مسافرها از زیر دزدان نجات یافتند. ما از این قصه چی نتیجه میگیریم؟ 3 نتیجه میگیریم. 1.
ما نباید است به گپ‌های شیطان گوش کنیم. 2. ارث زیاد باعث بربادی زندگی ما میشه. و 3. ارث زیاد هم چشم ما را کور میسازه و هم مغز ما را. We are now going to hear an interesting story. And I'm going to share with you an interesting story about 3 thieves. A long time ago, cities were far apart from each other. There weren't many possibilities, and cars and airplanes did not exist. It would take days and months for travelers to go from one city to the other. Travelers would accept many challenges, like getting hungry, thirsty, and getting lost. There was also the problem with thieves. Thieves would rob you, hurt you, and sometimes even kill you if you were a traveler. There were 2 thieves who were good friends. They would always hurt and rob the travelers. These 3 thieves lived together in a wrecked home. One day, they were planning on how to steal from the travelers when suddenly one of the walls of their home collapsed, and under this wall was a big chest full of gold. One of the friends said, "Let one of us go to the city, get many foods and drinks so that we can have a feast, and then we will divide this gold in between us." The other 2 friends agreed, and that friend was off to the city. While on the way, this friend was thinking about how all the gold can become his, and he would not have to share the gold with the others. He decided to go and get poison and mix it into the food and drinks. And that's what he did. During this time, the 2 other friends were thinking of how they can divide the gold into 2 and not 3. They decided to get together, and when their friend returned, kill him. Their friend returned, and these 2 other friends got together and killed him. They quickly sat down and ate the food and drinks. After a couple of minutes, they both got really sick. One became completely black, while the other got a really bad stomachache. In the end, all 3 thieves died. No one got the gold, and the travelers were free from the thieves. We get 3 outcomes from this story. 1. We should never listen to Iblis. 2. Too much greed will ruin our life. And 3. Being too greedy can lead to the blindness of our eyes and brain. حالا براتون دوستای عزیز رسامی هفته برنامه نگینه ها را نشان میدم و یک ذره راجع به زیر رسامی گپ میزنیم. من این رسامی را رسم کردم. این یک طاووس است و یک طاووس بسیار مقبول است. هر قسم رنگ استفاده کردیم: آبی، نارنجی، سرخ، زرد، سبز و یک ذره زری هم استفاده کردیم. اگر این رسامی خوشتان آمد پس لایک کنین. در صفحه فیسبوک نگینه ها نشر میشه و فراموش نکنین که با ما رسامی هایتان شریک بسازین برای مسابقه رسامی نگینه ها تا 15 اگست شما وارین. I would now like to show you the Negina Ha drawing for this week, and we will talk a little bit about it. This is a peacock, and I used all types of beautiful colors and different shades of colors for this peacock.
I have shades of blue, I have purple, I have orange, yellow, green, red, and it's really pretty. I also use some glitter on top. If you like this drawing, then please like it. It will be on the Negina Ha Facebook page. And please don't forget to share your Negina Ha drawings with us because we have our drawing competition. You have time till the 15th of August to share your drawings with us. با ختم برنامه رسیدیم دوستای عزیز. بسیار تشکر از توجهتان. لطفاً برنامه نگینه ها را هر پنجشنبه شب ساعت 9 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنید. همچنان فراموش نکنین که احترام به 2 نفر بسیار مهم داشته باشین در هر روز زندگیتان. و این 2 نفر کی است؟ پدرتان و مادرتان. دوستای عزیز سلام، بیاین با هم یک جا شویم. لطفاً صفحه فیسبوک نگینه ها را لایک کنین چرا که ما برنامه ها و سرگرمی های جالب برای شما در نظر گرفتیم. پس باید از صفحه نگینه ها را لایک کنین تا از این برنامه ها و سرگرمی ها لذت ببرین. تشکر. گرانو دوستانو سلام. رازی چی سرای یوشو. مهربانی وکړئ او نگینه ها فیسبوک صفحه لایک کړئ. ځکه چې موږ ډېر ښه پروګرامونه تاسو ته په نظر لرو. نو باید چې تاسو نگینه ها صفحه لایک کړئ تر څو چې وکولی شئ. ښه پروګرامونه څخه خوند واخلئ. مننه. Hello friends. Let's get together. Please like the Negina Ha Facebook page because we have some very interesting and fun events planned for you. But in order to enjoy these events, you need to like the Negina Ha Facebook page. Thank you. Mes amis, bonjour. Réunissons-nous. S'il vous plaît, likez la page Facebook de Negina Ha parce que nous avons des événements intéressants prévus pour vous. Mais tu dois liker la page de Facebook de Negina Ha pour apprécier cet événement. Merci.